Praise the Lord. Sakantikon da·aloba pil·satai Jisuni bimungo rimchaksoamo. Isol na·simangna bang·bee pattichina. Anga da·aloba kan·dike Isolni kattarangko ra·baenga. Da·alni agannagipa subject-rang ong·gen, ong·gijagipa gisik pil·animo. Chong·motan wrong gisik pil·ani inggipani gimin anga aganna gita skengamo. Point dake anga aganatna, skanggipa point-ara, mai agana, Isolo bi·mangmangaigipa ine ong·gen. Mitam manderang chanchia Isolo bi·ahaode, uan gisik pil·joknimo. Isolo bi·gijagipa manderang, badiaba somoio, badiaba giljarango ong·naba donga, ba badiaba biapo ong·naba donga. Isolni kattarangko knaemingna, ka·tongo doktikako man·emingna, Isolo bi·gijagipa manderangba Isolo bi·na a·bachenga. Ego Isolo bi·a ine chanchibomo. Ua Isolo bi·ahani gimin gisik pil·ahan dake ong·jane, born again ong·ahan dake ong·ja. Isolo bi·ahani gimin jokatako man·ahan dake ong·ja. Na·simang Watata odhai 10 pod 2-ko niode nikna gita man·gen. Uano saksa Kornelius ingipa mandeko nikgen. Uako nibo, bere vision-rang nikpila. Isolo jringjring bi·ronggipa mande ong·a. Uni gimin bia born again ong·aha, gisik pil·aha ia ong·jane. Uni giminsa Isolo bi·mangmangaiani gimin gisik pil·a ong·ja. Jena kingking mande paponi an·pile papko watgale, an·tangni paprangko mitchiniksrange, Jisuko jokatgipa Gitelni ra·chakkuja unona kingkingde, Isolo bi·mangmangaianiba gisik pil·a ong·jane. Uni giminsa, Isolo bi·anide nama, indiba Isolo bi·ahani gimin uan gisik pil·ahan dake ong·ja. Number gnigipara, namgipa mande ong·na joton ka·aiani gimin gisik pil·ahaba ong·ja. Mitam manderang jensalo papni gimin skianirangko knaa, namgipa Isolni kattarangko jensalo knaa, an·tangko name janggi tangna joton ka·a. Name janggi tangna joton ka·ade namaia. Indiba gisik pil·gijanisa uasa chu·gimik ong·kujamo. Uni giminsa namgipa mande joton ong·na ka·aianide chu·gimik gisik pil·a ong·kuja. Uni gimin namgipa mande ong·gen, jensalo Jisuko an·tangni ka·tongo jokatgipa Gitelni ra·chakgen. Unosa Isolni nikanode namgipa aro Isolni toromi ine chanako man·genmo. Namgipa mangmang ong·na joton ka·emingna gisik pil·gija donganide, uade gisik pil·a ong·kujane. Number gittamgipako anga aganna. Bia ka·na mangmang gisik pil·a daka. Mitam manderang basakba dingge daka, giljarangchiba re·ja, sastrongba poraija, Isolo bi·ja, a·gilsakni gita dake janggi tangaia. Indiba jensalo bia ka·ani sokbaha, bia ka·na mangmangde, giljarangchi re·a dakbrognok, gisik pil·a dakbrognok mo. Indiba jensalo bia ka·a matchotahade, uan a·gilsakni gita janggi tangaona sokangpilaia. Uani salo bia ka·na mangmang gisik pil·a dakade, uade gisik pil·a ong·kuja, chu·gimik gisik pil·a ong·kuja. Indiba iasan anga dingge aganna gita sikgen, haida mitamrangde gisik pil·manchakgipaba dongnaba donga, bia ka·na skang mangmang Isolo bi·gipa gisik pil·gipa dongnaba donga. Uarangde biming Isol mingsa uignokmo, bia gisik pil·a ong·ode Isolde kema ka·aigen. Indiba bia ka·na mangmang gisik pil·a dakmikade uade chu·gimik gisik pil·a ong·kuja mo. Number brigipara napolani mo. Gisik pil·gija napolanide, napolaiani mangmang jokatako man·gnok indake ong·jane. Gisik pil·chengna gita nanga. Na·simang Watata odhai 2 pod 38-ko nibo, gisik pil·bo ine agana. Skanggipade mai agana, gisik pil·aniha, uni ja·manoha napolani. Uni gimin na·a napolahani gimin, napole mesokahani gimin na·a gisik pil·ahan dake ong·ja. Skang gisik pil·chengbo, Jisuko jokatgipa Gitelni ra·chakbo, uni ja·man Jisuni bimungo napolbo, uade chong·motgipa gisik pil·ani ong·a. Bongagipara da·ode mai agana, dokgipa ong·jok. Vision nikaiani gimin ne. Na·a vision-rangko nikgipa ong·naba donga. Indiba vision nikaiani gimin, Gisik pil·a hange ong·ja. Gisik pil·gimin mandede Jisu Kristoko jokatgipa Gitelni ra·chakna gita nanga. Gisik pil·a maiko agana, born again ong·gipa mandeko. Gisikni gita atchitaigipa mandeko. Na·simang Korneliusko niken, Watata odhai 10-on donga iaba, pod 3-o. Kornelius born again ong·kuja, indiba vision-de nikna gita man·aia. Uni giminsa, chong·motgipa gisik pil·anide, mo, Jisuko jokatgipa Gitelni ra·chakanisa. Snigipako agana, bebeko uiaiani gimin gisik pil·a hange ong·ja. Na·a sastro skiarangko knanaba donga, chong·motko knanaba donga, nama skianirangko knanaba donga, nama pamongrangni skiako knanaba donga, aro na·a uako uinaba donga. Uiahani gimin gisik pil·aha, born again ong·aha, jokatako man·aha indake ong·ja. Jokatako man·nade, gisik ka·tong gimikchi, an·tangni paprangko mitchiniksange, Jisuko an·tangni jokatgipa Gitel ine ra·chakna gita nanga. Uasa chong·motgipa chu·gimik gisik pil·ani ong·a ne. Chetgipara, mitam manderang bak 10-ni baksako on·a. Gisik pil·gijaba bak 10-ni baksako on·a. Bak 10-ni baksako on·ade namaia. Indiba gisik pil·gija bak 10-ni baksako on·ahani gimin gisik pil·aha indake ong·ja. Je mandean bak 10-ni baksako on·rongjachim, indiba bak 10-ni baksako on·ani gimin skiako knaemingna, na·a on·na gita a·bachengahaode, uan gisik pil·aha indake chanchinabe mo. Bak 10-ni baksako on·aihani gimin gisik pil·a ong·aijok indake ong·ja. Gisik pil·ade Jisuko an·tangni jokatgipa Gitel ine ra·chakani. Paptangko mitchiming, an·tangko Isolna surrender ka·anisa. Uni ja·man bak 10-ni baksako on·bo, Isol nang·na patigen. Mo. 10-gipara paptangna duk ong·mangmangaigipaba gisik pil·a ong·kuja ne. Papni gimin skianiko knaa manderang, jokatani gimin skianiko knaa, gisik pil·arangni gimin skianirangko knaa. Aro jensalo namgipa skianirangko knaa. Jensalo knagen, uamang grapgen, an·tangni paprangna duk man·gen. Uni gimin ua gisik pil·aha indake ong·ja, paptangna duk ong·aina mo. Indiba an·tangni paprangko mitchiniksrangemingna, jegalemna jensalo Jisuko jokatgipa Gitel ine ra·chakgen, uasa chu·gimik gisik pil·ani ong·a. Ne, Isol patichina.